ti Masakbayan Full Episode Channel. Agyaman kami iti panakairaman mo. Ita, intayo nga agnang ngagiti kwento amang pataray iti pusom. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanin a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang o may agmula? Umay kanto mangyag iti danom. Ang mga no adda makainom. Day tamanin umay mamalon iti danom. Anya nga rod ngay. Sikat ti adda dito'y balay. Iso as sikat ti mamalon. Ay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom. Anya ti kayat mo. Nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka di mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado ken rebelde ijay syudad. Italaang siguro ngem awan tunday tananang. Kunak na siya klaang taglaba dito'y karayan. Adda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka di masikuran iti biyag dito'y away? Apoy ko mamasikuranak. Dito'y taanayanak. Dito'y tamat ngagnad. Di mo di kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijan. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawa kan kay di syudad? Saan matkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso nga imadumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo. Soldado kan rebelde ti Agrinopa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, kamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta agbirok iti trabaho ta. Nagmaditag yan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asiled. Nagnina ti abang. Ngam no da trabaho ta. Agsweldo ta. Ngam dito'y awan sweldo ta. Agpanunutakpay. Ken agpakadakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka no addan trabaho ta ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka diya saan ka pinalubusan? Taado ka no timakan nigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an anuan dagiti rebelde wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rin nupak. No addaman mapasamak arin nupak, agawidak dito'y nanang. Apay mo't ang nagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan ang nagyanak dito'y away. Dito'y away. Uray awan kwartam. Agbiag ka. Tado ti maala. Abulong amadengdang. Ijay syudad ngay. Ada ka dilibre jay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, si Kangay. Madamapay laang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay di amamo. Pumanaw nga minan. Kat sublaten ta tisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasaraktan tumat lang iti trabaho ta. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma akong dito'y away. Barang makasarak ak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalye lapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isungaganad kayo. Yes, sir. At da kami akanayon itilikodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan, kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan ka di manan. Awan mat ngagpaiso, sir. Ang mga no simyasi, idi imunag tayo dito'y kalye lapo-lapo. Nagloko na, Diego.
Nabayag akayat na ti agbalin a platon leader. Ngam di namat saysayaatan ti aramid na. Bayan nyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datan dito syudad, inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayem ko. Sigurado ka di nga dabakan ti ijay? Pumanaw di gayem ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silid na. Inta nga ruden, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayem ko, adata timang sublat iti silid na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na panak pimasyar iti na minsan iti gayem ko. Nasayaat nga rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng amapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat na ijay syudad. Ay, amang ano imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ama isagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, nga mapagbiitak laeng. Saan ka di alinakdam ti anak mo ako nam? Wen nga road, ngam impapilit na tinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kaykayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din ti gayem ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asilid. Wen, nana. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami iti gayem ko ti sumukat. Sige balasang ko. Ingkay kitaan ng tisilid do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi addapay ti gayem ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga rudan. Taitarimaan yun dagiti gargarot yu ijay. Agyaman kami, nana. O sige, ing kami nga rudan. Ay, mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay, husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka din, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklukat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tayin takitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamod ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakanti iti bagbagana a restaurant. Sapay ko tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asilid ti gayam mo. Oh, Diego. Di matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanen? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanen ako nam? Ti kayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulak ko. Babaiyam? Anya ko ingay? Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka mat kadag iti babae. Ubing ka ba ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da kadi, kat ik kami ti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Naimbaglaangan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo. Nalawa magday ka restaurant.
Imbaglakit din ta nakastrakta ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel. Nariga ti biag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya. Diyak kayat ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lak di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan. Basta adda magimulak no siya. Adda ito da break. Mabalin nyo ti rumwar. Nga magsubli kayong tla adagos dito kampo. Day tati ka na yung uray mi, sir. Ngam saan kayong agkambante. Agreedam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Tigagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado nga. Uy nga ron, nagtagi aramas da. Manganda nga ta? Alangan mo may dalangag tugaw. Kasitgak man ginata. Damagak no anya ti order da. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin. Medyo ado ti serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasitag kapalasang dito ehenta. Saan? Wow, nagpintas. Kurso na halat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakit ko, ha? Saan ka di ngayong bagak? Ano kayong ingas ni bakit ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamot na asawang. Agarem tado, ha? Kat no sino ti kayat nakadata? Isu tinaswerte. Apay ngamin nga agarem kapaylaeng. Katadda na asawang. Di ka nagdamag. Adetan. Sir, ati ti menubok. Oh, dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anyaman ti order yun. Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano sa nyo ba si ti Aguray, ha? Ay, kaingas laon iti asawak. Nagpintas. Kasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babay kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo. Nataerdi may sa asoldado. Di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan no ada asawa na. Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Oray ado ti kwartana no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta adda kwartana? Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Oray ado ti kwartana no addamat asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta adda kwartana? No iso ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay amarigrigat Tadamat daga agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta tamay kaniwas iti lintag ti tao ken lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na rumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga addalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa. Tadi tay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo. Iti na ituding nga oras nga kaaddayo ditoy. Uy, adda
damanin tinataer a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka mang sabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Gantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kayat na. Ha? Mapanak iti syudad. Kaya't mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay ngam di taile. Kas lamapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mo ijay. Di mo kadi mapan kitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino kadi abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalila pula-apo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta kan eh. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa baling armam. Para kanyang lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat nakit di ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam samatan. Adda batumbalan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga no si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida. Into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko. Ano ada sa nga iliyo? Dito'y kumasalas ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wala na. Matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakitak ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay, soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo? Ngam do saan yung am-am mo? Narigatan. Di tay am mo, no anya ti agda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko. Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Silina, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sa nga ili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sa nga ili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpayso, no iti salas ti pang sa nga ilyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyara? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo titi panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apres ko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taydanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asikati mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta do mga gak. Kat idanon konto kan kuana, inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawaan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma babae, iti amin apakay distinwan mi.
Nataer nga minket. Iso nga ado ti maayayo kan kwa na. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam. Adamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Adda kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman ken kuana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguradon pa'y ti amin. Amang ano agpaysumot ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatat ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka di timbagakkan ka. Uwan. Saan mo't amamati ni Nicole? Kaawatan. Nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat. No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. Bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan amay sagmak. Ti dumungag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di natong palon ti pamagbaga. Agbabawin to. Ngam naladawan ti amin. Anya ti makunamita, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti murang. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba. Kan napintas. Ay, katarmi mo na, bro. No di ka pa'y lago na, iraman kon. Nalabas ka met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga rodin nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naamma, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Ada nakalap ti intelligence. Nga da kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latayda. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo. No addamadlaw tayo ang nagtagi armas. Siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga rodin makadiskarte da balasang no kaste. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito eh. Saan ka tati dumeskarte ti balasan? Ni Sir Matt. Pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babaya linuklukom kat darupan da ka. Adayo ang mapasamak dayta. Tadida agam mo. Sungbatan nak mo na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kung mabaybayan ka ngay. Napudno ang unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatyan na ita. Apal dalahan. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binartagnak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo dayjay a Diego? Wen, da kami friend. Ay, apay adi ka man lang nagpado anang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na. Nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbagana kan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ang timang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na.
Patyanak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na, friend. Ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akas ta ni Diego? Inawis nak nga rod nga ag-date kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasinsin na labay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka day. Mala, ituloy yu ti agpasyar. Tagawid akmatan ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpot dito'y upaan taabalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, timabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kuana. Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano numaurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamwan da ijay lugar tayo, nga addan ka de-date mo. Apay ayang nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da ijay lugar tayo nga addan ka de-date mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras da ijay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras? Si kantumat nga men. Uray pagawidan data no dita kayat. Maipapilit da ka di? Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas ka na maamuam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo aki di syudad di kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apay salsalabayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanen ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, tainton mapanak. Ibagakkan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. Adapay papanak, ditakan. Jesus! Sa baling haruden tinasarakan ti luko nga ubeng. Ay na, mangibabaeng. Agmaymay sa akan sa manon dita silidyaw, basang. Wan nga rod nana, napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti edad da iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana, 10 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't dit dakas na Tilaeng maday, di na pa'y unay am-ambaw day di asoldado. Wan nga rod nana, day tati ibagbagak, ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin kat day di asoldado. Kaaduan na nataer kat kamatan dagiti babae. Isu nga rod nana, oray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda ka no nakastrak a rebelde.
Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danom na. Sinurod na ti pagnanti danom, nukas na agtodo. Sir, kan tayo kadin timburnal, sir? Man, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, iti tilimod na pagpagnaanda. Yes, sir. No iti sirok kaya yanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga muna. Adulakid di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmak dagita managdakdakes. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Man! Move! Anya dayjay? Ranipak ti paltog. Ay, susapo. Ang mga noda kalaban dagiti soldados. Saan unay nga adayo dito'y dayjay, ha? Ngam, apay akas launag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag tidaga? Kasla nga rod na babaapasat ti ayan na. Ha? Ay, sus. May isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagang. Saan kumamot akasta, ha? Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumay ama nagdakdakas. Ikararagan tamot ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas? Nangag mo ka diti damag iti radyo? Ay, jakpay mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, timbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinisgrasya ti nakita ka magsalsalabay kan kuana ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, jakpay kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatama anak iti kunada na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat? Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat aditoy ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaservidora. Pagbayad mo pa iti abang ti siledyaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di ditoy no at asawam. Ay, saan ah? Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka kadi mabutan no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritaan nyo kaninanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ayatan na. Saan kat ati pinututan na? Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon, asimurot ka kankwana iti hotel. Naragsakak, no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay na, saan ka kadi nga agduwa-dua iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panangipatag na kanyak. Agdan na kami kano, pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado ti nagsanod akalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto atanal iti ruwar ti syudad. Talaga alo ko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, anabilag a tao. Talaga managdakdakas dagita. Kaya't da tagikuan ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo apagilyan. Pada tayo met ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwain da ti saan da akukwa.
kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apay nga iti pa'y imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tanal iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akasla adayo ti ayan tiranipak. Ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko ang napuntaan ti loudspeaker? Di tayo ko man naduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiranipak ti paltog. Wen nga rod, sir. Nalaying iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kilinupod nung armas dagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguro nga ulitan ti sumrak ijay? Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan dagiti ama nagdakdakas? Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo kandi dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdek iti asidag. Anya ti kayat asawan daytoy. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag ko man tapno ang muda. Kabusor ka di tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdek. At daman nga tan mapasamak arin no pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdek. O sige, agawaam nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka mat? Chris, kayo man kitaan dagiti babasit ana iwagayway a flag iti pasdek iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? One, adda flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga ti aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pa eh. Sigurado nga adda mapasamak arin nupak. Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakadwak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ah? Gubat ka di man yan? Uwan ka no. No rebelde ti adda iti unag ti pasdek. Tinangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir. Parmagan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Parmagan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir. Umuna ka, Diego. Supportaran da ka.
Bumalasi kay ti kalsada. Sumaruno kami. Sir! Adda ka buso rin dyan. Sigamat ti sumaruno. Darasam. Well, sir, agdiretso ak iti pader iti asideg ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak ta kiti paltog. Adaan samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tanno adda mapasamak ni Diego. Sapay do abulanan ajak nagsangaili. Kaya't mo asawan. Masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa. Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Day takot tay kunak. Di mo kumainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanan ang may babawi. Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gaya man ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Ay, kasano nga ta ti anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot ngamin ijay. No di ngagla ko makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman? Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Uwan nga ron nana. Imbag laangan tawan nakastrek a rebelde dito'y. Tidakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente nana. Natamaan sa mo ti linya tayo. Ay, lakit di abalasang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde No niya launay ti kayat da dagita. May ramraman tayo pa'y kitden sibilyan. Kasano kami pa niya makaawid ijay lugar mi nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrek a rebelde dito. Imbaglaangan nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego. Apa ajak makita? Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma kakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Kumulong ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si putak. Imbagtasan abimtak adagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublin. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone. Agawa ama. Delikadon dito ehenda. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no at damot ipasimudaag day ta panagtibbayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibbayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam kunada. Ano asino kanu ti malagip mo, no kasjay nga agtibbayo ti barukong mo. Adda iti paggad, kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Amang ano, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko nga pagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibbayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego? Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging ga makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka maten. Sumaruno ak maten. Naimbagtasan ka na tamahan, sir. May sapay ablak ti tarayenta. Ag sinuportata manan.
Barang makita ta ni Diego. Sige, sir. Umuna akmanan ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no. Pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga amo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma a pasdek. Kaya't da nga agawon ti pasdek. Bumbaan da ka di ti pasdak ngayan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribilde anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebelde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipantay tinatalgad a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipanadagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Gapsuta ka. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adu pa iti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Mga na maadasa na kiti dara. Aganos ka pa eh. Inton sumiplet. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag ak matan iti medics. Barang addada inton madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadong ti kasasaan na. Ngamawan maaramigan ta. Madlaw kumot day ta, sir. Narapet tang agpay so dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanong ti pamilya na. Huwan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos dagiti medics. Nakadanon tayon dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapul ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikaskon kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na. Agsasabat nanto iti ospital apakayakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Impaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngamapay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pay laang. Hindi man la umawag. Tapno amok na ti kasasaan na. Amo na ka di amasikog ka? Saan ta sorpresa ako ma. Naibaga na nga agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod. Apay nga rod adi na ka man laawagan. Barang umay danto inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya tinapasamak kan kwa na? Napaltugan ti dua saka na. Kat pinutid dan. Ha? Ay, kaasimat nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man, iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mangbambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalaysa na. Kat adda lang nga rod den asawa na. Ayan ka din ni Nicole.
Sana simrak. Maditi bagina. Taaginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagak mat ngamin kan kuana. Nga dan asawa ni Diego. Saan ka kumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom ko matipakinakam mo. Anya dayta, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kano ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dino nga ospital tamapanak. Saan ka kano amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kano ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da. Agsipod ta ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli kas soldado? Tanaputo den dagiti do asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasanua. Iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasanua kon. Sapay masikugkan. Aganak kaabalasa. Masapul asan ang mapaay ti ambisyon ko nga agnaad iti syudad. Anya nga ti aramidam. Kasano no aganak kan? Di kapilitan nga agawid kan iti lugar tayo. Sigurado nga gungat dagiti dadakkel ko. No maamuan dati kasasaad ko. Anya ka diti pampanunutan. Naliday ka man. Malagip ko ni Diego. Dito'y kami anang kita. Inarapa-ap ko ang babaan kan ko na. Agnaadak dito'y syudad. Ngaman niya tinapasama. At damat gayam asawa tiawanan bain alalaki. Madingamin no agaramat ka iti sabali a tao tapno magunod mo ti ambisyon mo. Uray anya a pamuspusan, aramida. Saan ka dingad-adda na isagmak ka? Nagsikog ka, adi na oras. Awanan pain ngamin daya, Diego. Mga ramatak manan iti sabali. Napod ng samat ni Chris kanya. Anya? Aramata manan ni Chris? Apay kiti na saan? Saan kumamot ani Chris? Nasingpot ni Chris. Anya? Apay analiday ka balasang ko. Kunang amin ni Nicole, nga aramatan naman ni Chris, tapno magunod na ti ambisyon na, nana. Apay nga rod amalidayan ka. Adda ken ni Chris dayta, no paaramat ken kwa na. Diyak namin kaya ta maisagmak ni Chris, nana. Kasla maawat ako no apay adi mo kayat ama isagmak ni Chris, balasag ko. Anya ka diti amuyo ang makagapo, nana. Agayat ka ken ni Chris, balasang ko. Ha? Saan mo ta, nana? No isakit mo ti maysa tao. Kaawatan nga addarik nam ken kuana. Mapanak ijay syudad. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Kaano ka kadi amapan? Umayak mamad. Saan mat ngamin nga agawid dya anak ko? Enton bigat. Masapat tapno makadanon ta dagos. Alaman nga rod, tayo nakmangala itinatag. Taimbag lang nga ipasabat kumat ijay. Sana bale, tain tudo kanyak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pintor na. Padasig ka pagawidan. Makapadanag matno at damadama ga rin nopak. Saan mat kadi akanayon nga da rin nopak ijay. Da kayo matgayam, nana. Imbag man ta nakaumay kayo dito syudad. Wen balasang ko. Ayan ka din ni Nicole. Aday di si Ledmi, nana. Nakaidda. Madmadi samot ti bagina. Agurigor ka diti anak ko, basang.
Saan, Nana? Ala, umay kayo tamapan tayo iti ayan na. Alaman nga rod, mailiwak pa ikat kan kuanan. Sino ka diti kadwayo nga imay dito eh? Ay, ni Mara, ngam ada ka no papanan na. Insuro na laeng dito, sa napanmet laeng ija papanan na. Umay kayo nga rodan, tamapan tayo iti silid mi, Nana. Nanang, asino ti kadwayo nga imay dito eh? Kasano nga amuyo dito eh? Insuro ni Mara. Ada ka dirikrik na, talakailad ka mat. Ay, awan nanang. Nabanugak la siguro. Tanagmalmalumak ang nakatakder iti restaurant. Ag-awid talaengan, tapno saan kang agmalmalam ang nakatakder. Diyak kayat ijay away nanang. Kayat ko dito syudad. Apay ka di adi mo kayat ijay. Katawan mo't unay adu at trabahom. Awan ti pagsweldoan ijay nanang. Awan makukwarta. No kayat mo ti kwarta, ingka makitang dana. Ay, diyak kayat yagmalmalam nga agkainaran nanang. Debra, agawit ta ka din ijay away. Di mo matkadwa ni Nicole. Kunak man no yawid maun. Saan namat akayat ti agawid ijay away? Kayat na kano dito eh. Ti kinawan siguro ti pagswelduan ti saan na pangayatan ijay lugar tayaw. Day tama ti rason na. Saan kumat nga rod ang mapilit? Anya pa'y ngay. Inta nga roda na ijay terminal ti basa. Huwag na. Kunak no mayawid ko ti anak ko. Saan mo? Kat umay kan tumanan dito'y syudad nga umiliw kan kwa na. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta. Saan akas idi, anakahitan alert tayo. Mabalinan ti rumwar. Basta saan nga iti rumwar ti syudad. Inta mamat mang restaurant, sir? Iti restaurant, akanayon yung apapanan idi ka ni Diego? Wen, sir. Sir Patak man jay may sa servidora ijay. Nasingpad kan napintas. Ikagumaam nga rod barang makaasawa ka maten. Tapno da pakidayaan. No kaya't naklakit di, may sakan to aninong sir. Ariglado, di talaga yam. Uray tumulong ak pa iti gastos. Nagmayatin nga no kasta, sir. Adamang tulong kanyak iti gastos. Isu nga ikagumaam. Nabayag basit adi ka imay dito restaurant. Sige, agtugaw kayo. Adi ti menu book. Pagyaman kami. Awan ang yaman na, sir. Chris, kumusta ka? Kastoy lata. Kumusta ka mat, Nicole? Kastilat naman. Itataawanan ti rebelde. Mayalis kayo kadimanan iti destino? Urayan mi, no anya ti order iti nga to. No awan ti order, dito'y kami pa'y. Nasaya at matnogyan kayo pa'y dito'y. Nataltalgad mat na ang ti syudad, no da kayo asoldado. Kaya't yung kaditi ka dami? Permian, kasano kami kumano awan kayo? Tinagi ko siguro dagiti rebelde ti daduma apasda. Diyak makita ni Melba Ayan na ka di. Tumultulong iti kusina. Nagbakasyon nga mintay kusinero. Among ka di, nga idiada ka diti kusina, imay da Chris. Kasta ka di? Sikati nagserbi ka dakwada? Una, nayaban na. Ay na, nagragsak pa'y amakisarsarita kanya. Barang iso ti pakabuklan ti ambisyon ko. Apay ayang nga aramidam nga abalbalay ti ayat, gapo iti ambisyon mo. Siyempre, tapno matungpal ti ambisyon ko, ti arapaap ko. Imo na, naisagma ka ni Diego. Masikog ka pa yan. Saanan ita? Apa yan? Kanayon ka matang nga aguyak. Apay ngamin adi ka mapanagpa-doktor. Ay, adayo pa'y itibagis da iti uyak. Nakalang abak la siguro iti agdudo mga asok, iti adarin no pa. Imbagada mat ngamin idi nga agmas tayo. Di ka mat nagmas. Ay, masikuranak nga rod, akanayon anakamas.
Hello, Diego. Kumusta kan? Kastilata, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingitan para kan ka, bro. Ngaman niya nga rod. Saan na bale? Tas saan kayo umat nga agrigrigat iti pamilyam? Well, magkindi. Ngam, dumalat ta. No kumpleto ti saka. Makapan ka iti kayat mga papanan. Wen matkit diya, bro. Kasano kayo matita, bro? Awanan dagiti rebelde. Idi simang pet reinforcement. Nagbutang damot laeng. Agyan kayo kalipay dita. Nalabit. Awan pa'y ngamin ti order iti nga to. Nga umalis kamin. Kastapay, bro. Umawag ak tumanen. Bye. Oh, aldawan. Apay adi ka pala nakarubwat. Intan iji restaurant. Nagdagsan ti barokong ko. Aglaladot. Saan ka kadi asumrag? Barang makaumayak inton manam. Tani, marigatan nakiti pa nagsikog ko. Uyak kan tumat namin nga uyak. Kaduan kan iti doktor. Iturog ko lang dito mayatan. O sige, maturog ka nga rudan. Tamapanak mo tan iti restaurant. O sige, taumayak inton malam. Ne, si kamot gayam dayta. Apay, Melba. Di na ka din mabigbig. Nakangato nga min ti basbasaam ang menu book. Nakalingad iti rupam. Punaklakit din no di na kon mabigbig. Nakapili ka din iti orderam? Wen, dahito man, no? Awan samat ni Nicole. Awan, kunana nga inton malum asumrat. Kastagayan. Mabalin ka diti umay pumasyal iti boarding house yo? Mabalin lata Ada ijay ni Nicole. Di ka matsimrat itay. Umay ka no pumasyar ni Chris dito inton madamdama. Umay pumasya? Ay na, imbagman. Agsagana, tap na napintasak, iti matang na. Sige, orayam nga rod. Nabanugak namin. O sige, taurayik ni Chris dito'y salas. Kumarkaron samot day tauyak mo. Kan madlaw akimutong ka. Madlawan ta tiyan mo. Noon nga rod, saanan ang mailamang ti tiyan ko. Sapay sigod nga dabilbil ko. O sige, tamapanak kundi ta si Led. Anya nga tanga oras ng umay ni Chris. Diyak mo no anya nga oras. Orayom latan. Imbagman tayo may kapimasyar dito yung boarding house, Chris. Apa yan? Imres ka, met? May mayat kit di atap na sexy. Sexy ama si Kog? Anya nga tating kinaot na iti bulsana. Face mask. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, tainak ayaban. Agyaman, ha? Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguyag. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Anyapan. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, tainak ayaban. Agyaman, ha? Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguyag ka. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Adan to aldaw mo kanyak. Inton kon, saan kon nga inay ayaban ni Melba? Hay, surun kon! Ne, ada ka mo dun. Awan ka di pa di sa nga ilim? Salbag da di a Cristobal. Awan mat, saan nga imay? Ne, kunana mat nga umay. Ang mga no adala ang nakataktakan na. Hay, uray saan ko ang makitkita da di a Cristobal. Awan na sakit abakran ko, ha? Ada ka di basol na ken ka? Apay akasaron mo di tao. Diyak kayat akasangot ilaad a tao.
Saan mo't unay analaan di tao? Nagsingpot tupay. Oh, agin sisingpet ano adda kayat na. Anyangay ka amok. Manipod nagbalin a customer iti restaurant. Awan pa'y nakitak amading aramid na. Jak amoken kwa na. Nay, agmay-maysa ka ba't dito'y salas, Barok? Awan ka di damel ba? Napaninayaban ni Nicole. Ngayon, awan mo tanan na. Sige, tasya akong timapan mangayab ka ni Melba. Adda itayon, nakitak asimbang pot. Agyaman ak na. Itay pa'y ngamin anapan inayaban ni Nicole. Aguray ka laang di tabarok. Madamdama, umayon dayjay. Nana. Madamag kumanlayang. Adda ka di sakit ni Nicole? Ay na, manipo, jerinupak ti rebelde kon soldado. Nang rugin dayjay barok. No kasta, nabayagan dayjay nga uyak na. Wen barok. Di namat ngamin kaya ti mapanagpakita iti doktor. Melba, ilukat mo madiri daw ti silidyaw. Mabit lang, Nana. Anya ka diti maipay ko, Nana? Itaypay ni Chris dita sa alas. Apay adi ka rumwar. Ha? Ni, adamot itay ni Nicole di tarwar, Nana. Di na ka di nakita? Saan mo't ka ta ni Nicole ti sarungkaran na? Sika. Ha? Imbaga na ka di, Nana? Ti amukot ni Nicole ti sarungkaran na. Imbaw na ka no ni Nicole ang mga yabkan ka. Saan ka di nga imbaga ni Nicole? Saan mo't, Nana? Awan imbagbaga na. Ay, rumwar kakit di ditan. Itaypay nga agururay jay tao dita salas. Kunak no ni Nicole ti pasyaram ako nam. Iso nga imbagak mo't kankwana. Imbagak ka di, ani Nicole ti sarungkara. Sakbay nga imbagam nga umay ka sumarungkar. Ni Nicole pa'y ti dinamag mo itay iti restaurant. Dinamag ko laang ni Nicole. Tanadlaw ko akanayon alumangan iti trabaho na. Kanayon nga rod maulaw. Kan agkakapsot sa aglaladot pa'y. Alo ko yung agpa-doktor. Ang mga noan niya daytan. Masiguradok ano si katimang ibagamapan kayo iti doktor. Naparpartakpay ngam alas 4. Wanan na kaadagos. Narigatan. Ang mga no ibagana, asyak ti ama ti sikog na. Melba, mabalin ka din ngayon ta matagpasyar, kalpasan ti trabaho. Ha? Sa dino ko matipagpasyaran ta? Sika ti agpili no sa dino. Noan niya ti kayat mo. Kayat ko maten. Kayat mo ka di tawisak mat ni Nicole? Ang mga no kumaro ti angkit na. Makabasol tapay. Apay ngay nga ibagam nga adda angkit na. Doktor ka di? Saan ka di nga angkit ti awag da iti kasjay? Kanayon nga aguya? Saan tayo pa'y nga amuno anya dayjay? Imbag no mapanagpakita iti doktor. Tapno maamuan tayo, no anya ti sakit na. Basta. Intag pasyar, kalpasan ti trabaho. O may kasukunan dito eh. Sige, matungpal ti kalikagom mo. Agyaman na, Melba. Sumbatan akmatan na, Melba. Napudnuakin ka. Saan ka di ani Nicole ti ayayatam? Iso nga minti mo na nakita kidi. Ngam, si kagayam ti talagang ayayatak. Di nakadilukwan? Akas iti panangloko ni Diego kani Nicole? Sumbatan na, agkalaysata. Sakbay amayalis kami iti destino. Ha? Kalay sa adagos? Tapno mamati ka napudnuakin ka. No kayat mo, kasarita kung dagiti dadakil mo. Ay, sige, sumbatan ka. Ngam saan tapay nagkalay sa adagos? Ha? Agpaiso ka di? Sumbatan na kon? Di ka di mamati? Pues, no saan ka mamati? Ibabawi ko na rin. Sana. Ay na, nakaragragsakag. Sinungbatan nakmatlaangan. Oh, kaano ti ipapanmi di balayo? Tapag sasaritaan tayong ti kalay sata. Aguray tapay mat iti sumagmamano abulan. Ha? Kasungsungbat ko pa'y laang kan ka. Agkalay satan adagos. Hello, Diego.
Kumusta kan? Ilo, sir. Imbag tadidak pala nalipatan. Si Kamat. Mabalin ayamat ang malipatan da ka. Kat nabayag tayo nga nagkakadwa. At ang sakit na patag nga ipadamag mo, sir. Dandanin sa mga asawa ni Chris. Di serbedora, nga agnagan iti Melba, ti kayan ayat na. Kasta ka di, sir. Idanon yung to, tikablaw ko, sir. Ariglado. Deta lang ti ibadamag ko ka. Bye. Kaano ka di man nanti ipapantay jay syudad? Kayat mo ka di man nanti agpasyudad? Wen ko ma, kailiw ko man nanti anak ko. Apag iso, mapanak inton bigat. Di agkuyog ta. Wen, tawan ka numat nanti bakbakan ni jay syudad. Wen, ta nakapanaw ka nun dagiti rebilde. Nasaya at mat. Nakaamamak no kas jay nga da mapasamak arin no pak. Imbag tasaan nga amin apasdak kat sinarrak dagiti rebilde. Dagiti laeng kursunada da apasdak ti sinarrak da. Papanam ka di, maliw mo na. Ada date mi ka ni Chris, nga mabit kami laeng. Saan kami nga umyan, iti papanan ni. Ta kayon kin ni Chris? Sinong bata kon? Ta nagdagulit mat ngamin. Kasta ka di? Ala, kumaro man ang tauyak mo. Madiday ta na. Ingka agpakitan iti doktor. Mapanak to. Kasla ka na yun, nakpayang mabanog. Nabayag ngamin ang day ta nga uyak mo. Binaybay am tumat ngamin. Kimutong ka, agam dakkel ti tiyan mo. Masikog ka? Pakawanan nanang. Masikugag ngagpaiso. Ay, karanggan dyan. Ayan ti amati si Kugmaw. May sasoldado nanang. Sa bali, pwede tauyak mo. Ayan ti nakasikugkan ka. Adda asawa na nanang. Diyak nga minamong adda asawa na. Nagsagmakalakat nga rod. Day taga di tinasarakam dito'y syudad. Sorry, nanang. Didak ko manungtan. Ala, agsagana ka takaduan ka iti doktor. Ang mga nudakis pa iti mapasamakan ka. Anyat imbaga ti doktor a resulta ti x-ray. Adda ka no tama ti barak, nanang. Masapul ka no apres kung angin ti malang abko. Kasapulan nga agawid ka ijay away. Tapres ko akanayon ti angin ijay. Awan ti polusyon. No mabalin, diyak kaya ti agyan ijay away. No saan agapoy ti ambisyon mo? Saan ka nasikugan? Saan ka nadaan iti kasta sakit? Nakalang abak iti madi a chemical. Idi adda rin no pag ti rebelde kang soldado. No adda ka ijay away. Awan ko madayta. Sapay nagad o ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant, asumargang kapay kano, aging gana adi ka makaanak kan maimbagan. Kaya't ni boss asumardang ak nagtrabaho. Ladingitet, ngam kasta timbagana. Amangan kano no pumanaw dagiti customer, no ada aguy-uyok iti restaurant. Kasta timbaga ni boss. Anya pa'y nga iti sirka, kat masikugak matdan. Isingasing ko atap no maimbagan ka, agawid ka pa'y, tainton makaanak ka, di agsubli ka man nandito eh. Agbati ka dito'y syudan. Umay kamin tungot lang iti away, tatulagan min ti kalay sami ka ni Chris. Agkalay sa kayo, imbagman. Itatawa ng trabaho. Kapilitan nga agawid ka ijay away, akasursuron mo. Kapilitan ananang. Tawan matan pagbiag ko dito eh. Tainikatdak matan iti trabaho. Kastamat nga binanti ka sa saan mo. Gapo iti kinairresponsable miso akas ta tinagbanagam. Ay, agsubli ang matlaang iti away adim makkalak. Imbag ijay, ta saan ka maisagmak? Inton makaanakak, agsubli ak matlaang dito'y syudad. Kat, ti anak mo,
Panawam, ijay away. Agyaman na kada kayo amin, iti itadabunuyo, iti kalay sa amin ka ni Chris. Agyaman kami amin kada kayo, kakabsat. Kablaawan kayo. Imbag ka pa, Melba. Taing kalay sana ka ni Chris. Ay, agyan kayo kadi dito'y away tayo. Ada kanugatangan ni Chris abalay, iji syudad. Kaya't masawan. Addan to balayo, ijay syudad. Kastamot ti ko na ni Chris. Agpaimbag ka ha. Adapay laang uyok mo. Nagkasat kan. Kasta ako umaman. Kaya't ko ti maadaan iti balay, ijay syudad. Apay analiday ka. Umapalak itigasat ni Melba, nanang. Siyak tiim mo na nga inaram ni Chris. Ngam ni Diego ti sinong bata, gaputan na tataara. Inton maminsan, saan ka ngagdardarasudos? Gapula ang iti ambisyon mo, mga ramat ka iti tao. Ay sana nasaya at kasta. Itaan na amiris ko, adye tao asaan ko nga ingkab kabilangan. Isugayam ti husto ti aramid na. Sinayang mo ti gundaway. Si kagayam ti mo na nga inaram na, ngam inwalin mo may. Wan nga rod, nanang. Kat jay pinili, sakit tinakam ti impaay na. Naamiris mo ka din, amade, timang tagibasit. Ti away at tinagibasit mo, isumat laang ti kamangam no at darigat mo. Ay, apalak tinasaya at agasat tigayam ko. Nagsayang nga ambisyon, tasabali tinakagunod. Nupay kasta, agbalbaliw kan, para itinasaya at amasakbayan yo, itipas ngay munto. Da kayo matimasabat ko. Papanay nyo ka di. Agsubli kami iji syudad. Mapanmikitaan di gatangan ni Chris abalay. Kasta ka di. Kat, agsubli kayon to ka di pa'y dito eh. Una, mabalin ka di alipatan tinaggapuan. Uray matunoy ti anyaman nga ambisyon. Saan latta mabalin alipatan tinagtaudan. Sumarongkar kamin tulat ta dito eh. Imbag pa'y kan kamel ba? Nasaya at tinagbanagam. Siyak nga ambisyosa. Awan nasaya at anagbanagak. Tamad iti aramid ko. Iso nga agbalbaliw akon. Para iti nasaya at to amasakbayan mi. Iti agbalin nga anak ko. Ditan papagaya